Meka sangka tamati lambi,
kaayu tadi karatui susi bangsi dan nenekna susi corona dan si ruang batin si tendeng tanpo Mario marana tuman numbatin pandemetin di Mario untundan sangka buanganna uruang sama dia nati umba bulan tasakana bori pengalaman na baik padang masake madahinting padang abindani tetang mas sulo-sulo nangai tulang daang pangkampar tulna bendan basena nenek tolau padang adibori tolau padang nenek tarik tikuran dan na lulotong utara kaponan na gaya di mata bindan ampun na sarabang di lindo tau sidang lelaban terhubungan na buntau lelesukan daurena salah suat terhubungan na bijana sale pangama tunak turiang na patama penanian Pagi-pagi lalu maklaro-laro Pagi-tagi-tagiran disangka maka sea-sea Taruh bulan labun tau Lolosukan daurena pinamian Si paklalaban taruh bulan na kesu Lolosukan daurena pitung penantian Tunaturiang na lempo bulan Lolosukan daurena gorang amani taruh bulan na pue rara tiumba padang di boking beloh padang di hante bawah tiumba padang di kesu baka-baka tiumba seru sopai parantena buntu sopai tundukna banggai dayanganna tosang basse dene tosang kalapanda tudi potau bunga tiumba aduka sandan wai dolo duka pesungang banne tiumba padang di angin-angin dolo lamai lilina bangkudu tua tarik tikuran dan padang di beloara tiumba padang di angin-angin rambolem bang duka to tiumba lamai lilina padang di rantepau tarik tikuran dan rante mendu apa tepo padang di borong sigan naran di pomaririn na talo teraya utara padang di rantepau ramboleng bang duka padang di mangkasa tarik tikuran dan nakasuyang sabang tundukna malwabasi daen anna karayang matawang tundukna sultan Hasanuddin daen anna ayam jantan dari timur Paka-paka tiumba diong may padang di soro ako dulu padang di wawan dula tiumba padang di paulun na babakan tanalu tiumba padang di lu timur padang kagen dengan kula diong padang di tangan talu padang samba abatulalikan lilina buah ponra makole pai bunta okorana batara guru sunganna saweri gading tundukna to dibagi bunga waru to ditage-tageran misu lengka target tikuran dan napayong lilina padang dilu baga-baga to tiumba la umay basse kaganna dulu padang di maakale padang na bulu matua pulau padang di popatang lontok tiumba lau may ulu bulan na padang di maakale dolo ko di bulan la may sonda kayang na tanduk tata solon tara pangana takia abasi padang pandirino rumba padang tunna bendan basi batunna boyo tunna tulang da panda daw bamba mengkente pagapagado tiumba la may tema ruang salu dolo ko di bulan padang tumakalo sini sana lilina basi tanghana target tikuran na padang di sanggala dulu lebih bulan lebih parah
Natara sangka Algusan dasaratu Padang naluan toma rara takun Padang natara toma ali tegukungan Naluan to di bawah Natara to di polin dona bulan Padang toma aduang salu Basetang ana Lilina padang di sakal. Tumi kede larung mai, tumi lamban sambari mai, tumi lambi tamuan na tundok, tumi lambi pasaan na layanan. Minay turro melayo, undi summa alea-alea, umpen tiungan ni para na tuning, umpel lalu murni lambaan, kalor tangan lagi. Maka bisa apa kita mulai pernah. Mantamiala dua daunna rampuni tuang tamati tunduk rampumagang sagasaragani turun toda pasari yamni tonnilambi ibang manapulbu pesuhunan nati tunduk mari lori namri makaroro diraturi. Malam betul ini. Oke, baik. Nambang modoke na buang na pikiran ko tumampara at tabatara bumura di kakumba di sosoy mura. Ang ginugtong way na lang kinabulong nga nagtagong sa maaari maali mo ang tingulong lokin. Nga putiting ka inebating may maluan narak. Apa inang masusin na mo, iya inang temmo katunan na. Inang base doloro tapat katoli po tahu atau nanti kembung katuran sulahen nengi turan isi oso iradan bisi turan ani. Ibintu ina sampolang ina lang deta na kalua der bitik kala masalah tangan alulung mo para tayo. Misa ibintu ina sampolangi naran deta na kalua misa iralang taulah batakan tasiolan ni. Kena papatui lengki kena santa sinisa. Laro ko masang kapurang bangang ladi ako masang kapirang parang timolo
tabe silengkara rami simane sungan makara ini tarai mapi bolu sita murana pilambalan di bolu sikiran kalau si pun maisin naloleran dan buat asap lana pemanda basa si tuntun tua lana po bintin panda si tante paraya susi pangan na nenek tapapa lumpun toma tua mandak lata toe ulangana lambanam mandak rarama kamban orang ang bintin bukutang si peaderan tontong si sonda si tendeng kedin ni sang lindo susinna lasi palin pada hona. Walau berat duka menghimpit setiap pijakan kaki berlinang air mata. Walau kepedihan meliputi, orang tua tercinta, nenek terkasih pergi untuk selama-lamanya. Namun kita manusia hanya boleh berandai-andai. Tiada kehidupan di muka bumi ini yang abadi. Kita hanya boleh berencana. Tiada manusia yang luput ketika titah maut ilahi menjemput. Namun di tengah duka cita ini berpayung tradisi santun warisan leluhur, kami menghadirkan lembaran-lembaran siri, putihnya kabul serta irisan-irisan pinang, simbol silaturahmi kebesaran masyarakat anak Toraja. Seraya menyumpahi sahabat kerabat para bangsawan sejati, meraih keikhlasan yang dihadirkan dalam pernyataan duka cita yang mendalam. Penuh harapan, ketulusan dan keikhlasan ini menjadi jembatan tetap menghubung tali silaturahmi, menjadi jembatan tetap mengikat persaudaraan. Penuh harapan persahabatan, persaudaraan ini terwujud dari bingkai hati yang paling dalam, menjadi warisan abadi sepanjang masa. General Observatory Wonderful Scientific Relationship and General Observatory Wonderful Community value must be posted is number of the one and the bigger means of sampai nabangan sabang lembang belang barang di bawah ku sampai nama sakit ku sabar nama dari Walau kita balik, tapi lagu penonton cuma obong. Nomor polisi, umum dia aja. Walau kami, tapi obong nomor polisi DP 1402 JA DP 1036 Kijang. DP 8225 Kijang, mohon segera dipindahkan. Terima kasih. Boleh baru kamu tambah lilit na pada di bolong kamar tinggal nenek Egi Pangadaran Pibulian Dura Pumempatro Kota Palu na rombongan nenek Oli 2000 tahun Dura Pumempatro Bapak na Dara. Tumbira me olhe que pa. Lo susirito. Barana apa toninganna lamba sode anna. Di lelungan nama narang di temteng anna paisan.
sudah botot dong nalese dayanan nalun dan lain daga manarang manta paisa ngalan dolalan ni padang di poka kendenan kula lalili na Nusantara to dio padang di Papua dio padang di Timika nanay laman tang kinalamba kurapakana dai nanay bendan paunganan undungan ni talang kamban apa mamma na tundan nenek apa matindo naruyang kada tomatua kumua manarang ko susya na tau sule pande ko susi to sang bara mo lumokon sule umpemelo itondok mo lumokon tumpani ko balida nah pakoro londong pande metin pisauman londong kama balleoninna londong langan sama pingo Yohanes basang tung kasanganna umbas malu dari sabu penguranda madarang abu itu tokon tangan makna toraya uta bintin ko na sarong kabulahan na ulun na lekong ang bulan ang muton tolangan tak mapakolong bimbang kinde kula tak mapingo-pingo nama sakeri maparang di toraya utara nama darinding ulun na lekong ang bulan ganda sumompo paretan lubulin na nama kambang pagkumuna tirong nama kambang lumama kambuno lumo lalay siya ang karap sisama bingka lalay si taruan lendo sisama lampa karap masisikayan lendo masari sebulan nama kambang buyan kamaru nama limpa kalukuliyaru nama kambang dede kambalungan nama kambang doko makian nama kambang pada tipas sare buka nama limpa parang kanapala lananay andua sisama pupu lananay silolinan launta lananay silentenan kalimota lananay kalong pasang laman na base nenek base to sama dunduan pindan labintin to sama tetangan payo-payo nilina bulan umpo base misa kada di potuo pantang kada di potuo kenalan di pantang luna nakapilako tahun 2020 na apa lamin pirangi sa lanasang lahat atole pakumombo tengko si turu tuman pamatakan suara ng unang karang-kara bisa sinala ko na kayo oh pirangi babu pati ne bali duka tahun de sebulan niyo siamo jong may tulalang kinina yo wow apa mining tiro to babu pati kayo pemela itelan jomina lento makana saya ngalam bebulian oh mirang ni mau kamu teman-teman ku saudara saya dari bebulian aku babu pati jom domai mayo oh urus semangat susi duka inde gayang pantara nakana manaron pangloloan tadung kaisangan manarang pakoro-korondo lolo minna kamarana lako kasal lima hindi manarang solat tebali datunna solat sang samban sang ayo kana inde gaya maballo inde baine ballo yo Alexander Limbong Tiko manarang pande palio si pengelolaan sang sambang sang ayo kana Yohana langitan tunggasanganna peta aman na bengki sola tadi sini sinna kesita mulalan loki kesidun bapak lawang angki langan tangkena namba sanga paraya togon na dondok kepala dinas penanggulangan bencana Kabupaten Toraja Utara anggota DPRD Kabupaten Toraja Utara pada manda kominaria pasakena puang pada bintin kominatara nagara para tutumang para lata mimasake malam ben sunga ondo raka manda di sedan niranno
Sampak na batang di kalemi, sapa lembang tondong toba tangani. Ku sampak di lurangan, ku sapan mitong tong paraya. Maju bukumu. Halo. Hai. Tadi aku kita sama-sama bilang namakan pasangan tengko juga tahu di galena pengatuan tang sarung bulan perayaan. Halo, bagaimana? Bantuan apa? Halo, Bos. Apa bilang masuk semua untuk pasangan apa? Mana paranda? Malu mau? Wah. Kalau jemai lompat taruh kata lentengan, umpalo lapasan makam berjualan di galena. Lalendang kalau ngambil batang-batang saat kadang jong Allah nabi kamalitinan. Lalu saya tinggi sempat ikan nabi sana. Tak kemarin kia sibuk kia. Belo siapa? Belo ya. Oh iya. Tipu tak betul? Ya. Ah, iya. Ah, karena kejarikan lah. Dua penuh namanya dia upload. Oh, kejarikan. Iya. Yan bulan 12 kadaki ya. Kadaki le. TV bola kadaki. Rusa. Ah, jalan di sana lah. Oh. 15 menit na macet. Oh, bagian itu mana ini? Pati nasa televisi. Televisi? Iya. Oh, Kasiyanan. rusak lihat. Listrik le. Masa tidak ingin berpemikiran berkali-kali. Kedua, rapikan persembayangan dari sholat asal lebih lupa. Nah, puang bila tonton untuk pemilihan Tediona Palumpunan Batang Rabu. Lebih lupa, nah ya Tediona. Sarak si Tetena Palumpunan Batang Rabu marampak. Susi itu tangak na mintu sholat asal. La dipi lako mintu sholat asal. Salamat lako mintu keluarga, salamat lako kita solanasang. Tulimbong lantai Allah katumangiran. Tantu lagu gua lagu kita solanasang. Tabang bisa marupa tahu. Tutang lama susah siapa patri, satang lagu mangi kiremi temi. To di pokaboro lalu tangan-tangan keluarga pak lapuan kombongan malin bokok pun. Mintu na tutolino masusah. Ya betul. Lagi gua lagu mintu keluarga. Antu lagi pematanan tu kami dan nampak na iya dia na Palumpunan Batang Rabu perampo marampak. Salamat aku kita solanasang buang pasakiki la mesiman nak syara mengagari na ko ono malam kita solanasang ibu mani ona tak bang panamalas supa lokona tu siapa bupati siapa umbas nama yomo belan na susimoto kalando tulalan latar lupa saunolongan lamane paklangan mangalak kemarin sudah yang mana kiri. Jadi mamali nasang tinitaw kuni tolong. Baring ba kayo ba na kuha? Misa atau kok di tumotong bau datang kemari. Jadi yang betul lagu kuha lagu mintu keluarga karena kuangki si sola kumilang kapag kuha lagu itu kumilang ko pasambayang lagi lupa na kuha upas kakeki. Pada betul salian jauh kematian lagu kuha kudo semangat lagu kita sola nasang. Nah petambal siya Pak Barumbung ina na kuha lagi yung may kuyo kampay. Tahun 2023 di Jawa yang itu. Termasuk ya to lau langan
Palawak, Malang ang magkilitila o Kampay. Ya, termasuk jembatan daya Masaratu kita akan bikin, jembatan Rupa-Rupu kita akan bikin. Kampay nih, tuturan mo kawan ni mata ni Masero Pentiomi. Oke baik. Oke na. Oke baik. Matana mo kumiya tutang pili na tutero, tang lendo na matana mo kumita si solo tela ko na. Tapi mento wali tutulog ka. Tama mo kumita mga barang kubalik ko ni. Kudu semangat, kudu sudah. Ada supaya segera keluar untuk berfoto bersama dengan Bapak Bupati. Saya ulangi, anak otomatis segera kumpul di sumber suara. Tunggu, segera. Kita sini ya, kita di sini ya. Tamu memang ragu dia sabak mendampir itu Pak Bupati itu malam ini rampung kila balik itu leliana buat dibuat dalam disoba ya lah balik itu tanah situ tidak membelok di rundunan ni ke tak balik itu nanti nah. Yang minta itu kue nak kina otomannya kainan atau Pak Bupati maluang batu batan. Ya be anak kami de berkuliah nata anak soal Pak Bupati pero be Pak karena Pak kerja mai sa Pak koron do oto kanto. Mui manung na sabalan tadi ko di koro karuka. Babi gua lasing apa boleh lihat ya. Oke, makasih ya. Ya, mari. Ibu lagi, ayo. Nanti dia dipatik ke bukan udah main. Batal yang bukan udah tadi itu nanti kita bisa bermain. Ya. Sabar dulu. Ya. Sedikit lagi Pak, geser lagi sedikit. Ya. Nah, aku beli ke Bapak. Oke. Oke, mantap. Oke baik. Hidup. Iya. Apa yang nak kasih? Selamat ya. Ya. Mumpung berfoto gratis ini. Daripada nanti kalau sudah dibayar. Oke, bayar nanti. Oke, makasih ya. Ya, makasih. Habis ini.
Ya, nanti. Halo Jimintan. Ya, oke dulu guys. Hah? Mana? Kita jalan. Oh ada juga deh. Oh iya ya, nanti biar.